shiga hpe hkam madat nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. Ya teng kaw na, 2022 ning, December shata 9 ya shana lu la da ai shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Ya ten na lu na shiga ni gaw, ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw na, COVID ana zinli tara hte seng nna tsun sang lang ai lam galaw ai shiga. NUG asuya hpaji lam hkringmang kawn woi awn hpaw sharin nga ai KSCU dat kasu jawng a tsang sharawt san poi htai hpang nga sai shiga. Myen hpyen gumshem dap ni pawta lahkawn rim woi mat ai mung masha ni ya ten du hkra, garai n lawt shi ai majaw, dum nta masha ni garai myit tsang nga ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. Maisakpa gun rai htinglet dabang checkpoint de ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti salang ni sa du kawa nhtawm, COVID tara hte seng ai masa lam ni hpe tsun sang lang dan ai lam nga ai re. Ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw nna Maisakpa checkpoint de dingyang sa du jep joi kawan hkawm nga ai hte maren, December 8 ya shani hta mung, ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti ningtau ningbaw, Du Kaba Nhpang Naw Bu kawn, tinang ginra hte jarit matut ai Miwa asuya kawn COVID-19 ana zinli makawp maga bungli gram sharai ai lam ni nga sai. Tinang ginra na mabyin masa lam ni hpe checkpoint ni hta magam gun nga ai ni hku nna mung masha ni COVID tara hte seng ai masa hpe chye na shut ai lam ni n nga na matu, du kaba hku nna tsun sang lang ai lam nga ai re. Anhte na buga ginra masa hte Miwa mung na buga ginra masa ni gaw n bung ai le i. Dai re ai majaw, anhte a ginra hte htap htup manung ai hku nna anhte galaw na rai nga. Yang gaw, shawa machyi hkrum ai baw gaw anhte n galaw hka gaw sadi na re ai. Yang tinang hkam ja lam tinang sadi ai ngu gaw, kadai n matsun lu tinang galaw ra ai hpan re ai. Dai majaw, ndai man gaw dai hku maw rai ga, ngu yawng hpe chye na shangun mayu ai. Miwa asuya gaw December 7 ya shani kaw nna, COVID-19 ana zinli makawp maga tara gram sharai kau sai hte maren, Miwa mungdan ting ngu na daram hta shawa hkawm sa lam, magam bungli galaw ai lam ni, wang lu wang lang ngu na daram hpaw ya sai sha n-ga, gumgai dingla asak kaba ni nga ai shara, tsi gawn lajang shara, mashalet jawng ni, lawu tsang lapran tsang jawng ni hte red zone sadi maja ra ai shara ni hta lai nna, sawp jep ai lam n galaw ra sai hpe na chye lu ai. Ya aten Miwa asuya kawn mungdan kata COVID-19 ana ninghkap tara gram sharai kau ai lam ni nga sai hte maren, Myen mungdan de na namsi namsaw ni, gun rai ni hpe mung, COVID-19 ana laja lana jep joi ai lam n galaw ra ai sha, wang lu wang lang, du hpaga ahkang lu wa na hpe jarit mayan hpaga bungli galaw nga ai mung masha ni myit mada nga ai re hpe shi sawk munja tang madun da ai. Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 42 n-gun latsa hpung ni pawta lahkawn rim woi mat ai Hpakan lam, Namya mare, Hkintau mare hte dai lam mayan na mare kahtawng hkan na ginra masha marai hkun daram hpe ya aten du hkra dat ya ai lam n nga, naw woi da ai majaw, buga masha ni hte dum nta masha ni grai myit tsang nga ma ai lam chye lu ai. Lai wa sai Nungba shata 30 ya shana Hpakan Lungwa lam mayan hkan nga ai ginra masha ni, ramma ni, lawa ngan ni hte lai wa lai sa mawdaw la ni hpe pawta lahkawn rim woi mat ai hta, law malawng hpe dat ya sai rai tim, ginra masha nkau hpe gaw garai n dat ya ai sha, Kamai Byuha Kawng hte Namsheng Bum Myen hpyen gumshem dap hkan rim woi da nna, shanhte hkawm ai de woi hkawm ai lam nga ai hpe na chye lu ai. Rim woi da hkrum ai hta jawng naw lung nga ai ramma ni, nawku hpung sara ni, jawng sara ni lawm ai sha n-ga, yi sun hkauna bungli galaw nga ai ni hpe du hkra rim woi mat ai majaw, yi sun galaw nna madung kam bau nga ai mung masha nkau ni, ya aten hkawm sa hkawm wa hkrit tsang ra ai madang kaw du nga ai lam ginra masha ni tsun ai. Ginra mung masha ni rim woi da hkrum ai hte seng nna, mare up hkang salang ni hte mare masha ni kawn, Myen hpyen gumshem dap maga na lit nga ai ni hpe sa tsun jahkrup bawng ban ai lam ni mung galaw ai rai tim, n dat ya shi ai majaw, matut nna mung mare up hkang salang ni kawn, Peace Talk Creation Group, PCG ni hpe bai jahkrup ya na matu hpyi shawn da let, rim woi da hkrum ai ni lawan lawt pru wa na matu, ginra masha ni myit mada nga ma ai re. NUG asuya hpaji lam hkringmang kawn woi awn hpaw sharin nga ai Kachin State Comprehensive University, KSCU a shawng ningnan lang ngu na tsang sharawt sampoi hpe December praw 8 ya shani kaw na htai hpang nga sai re. KSCU jawng gaw Myen hpyen gumshem dap mung shawa asuya daru magam ahkang aya zing madu ai hpang, dakasu jawng daw mat ai ramma ni hpe jawng bai matut lung lu na matu, NUG asuya hpaji lam hkringmang kawn lam masan ai kata hpaw sharin nga ai jawng rai nhtawm, sampoi hpe December 8 ya shani kaw na, 14 ya shani du hkra htai sa wa na re. Ndai dakasu jawng hta third year hte final jawng ma yawng 200 jan nga ai re hpe mung na chye lu ai. KSCU a du na shaning hta dakasu hpe de lung mayu ai ni gaw, jawng shang sampoi hpe du wa na January shata hta htai sa wa ra na hte, KSCU jawng hta jawng lung na jawng ma ni gaw, KIO asuya hpaji jawng tsang 10 awng da ai ni, mungkan mungdan madi shadaw ai lahta tsang jawng GED awng da ai ni, jahpawt hkying 9 kaw na shana maga de hkying 4 du hkra, masat da ai jawng aten hta shani shagu lu lung ai ni rai ra na, 2020 ning hta Myen mung asuya jawng tsang 10 awng da ai jawng ma ni mung shawk shawn wa mai ai lam mung na chye lu ai. Dingsing pa hte makau grup yin ginra ni hta nhprang ga sau shaw na matu, du nga ai hpaga hpung ni hpe ginra masha ni n ra sharawng ninghkap nga ding yang rai nga ai rai tim, dai hpaga hpung ni gaw ga sau shaw masing, galaw hpang wa nga ai lam na chye lu ai. Ndai ga sau hpaga hpung ni gaw wa hpaga hpung ni rai nna, ya aten ginra masha ni a sun hkauna lamu ga ni hta, ginra masha ni a ahkang n lu ai sha, ga sau htu chyam ai bungli masing ni hpe lai wa sai shata kaw nna galaw nga ai re. Ginra masha ni gaw ndai bungli masing hte seng nna, ginra nga kahtawng sanit kaw na mare kanu kawa ni ningmu jawm kahkyin ai hpawng hpe galaw ai lam mung nga ai rai nna, yawng a ningmu jawm kahkyin ai lam gaw, ndai lam hpe myit n hkrum ai lam, sen htu dawdan da ai rai tim, sai ang ai lit nga ai ni kaw nna, ndai masing hpe ninghkap ai lam n galaw na matu, san jep ahkyak la ai lam ni mung, nga lai wa sai re hpe chye lu ai. Ga sau hpaga hpung ni gaw, asuya kaw nna masat jahkrat da ya ai namkawn hte, ginra masha ni a lup ding lup ra shara hkan e mung, htu chyam ai lam ni galaw ai rai nna, asuya kaw nna ahkaw ahkang jaw da ai lam kata kaw galaw ai re majaw, buga ginra masha ni gaw, tinang buga ginra hpe n lu makawp maga ai majaw, myit tsang let n ra sharawng nga ma ai re. Ndai nhprang ga sau shaw hpaga hpung ni du shang wa ai kaw nna, buga ginra masha shada, mare kahtawng shada hte up hkang salang ni a lapran hta mung, lai wa sai ten hkan na zawn, mani sumsai kanawn mazum ai lam ni, malahka mat ai lam ni byin nga ai rai nna, shada n tsem n hten shatan n hkan ai lam ni byin nga ai re majaw, tinang kamhpa ai asuya hpe mung, myit makam yawm ai lam ni byin wa ai hpe, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai.